Sirimang-rimangion di minggu nasional na pasapuluanuhon tahun B. Pajahaw parjolo 2 Musa biddu 16 ayat 2 sah 4 ayat 12 sah 15. Pajahaw paduahon surat Apostol Paulus tuhala Efesus biddu 4 ayat 10 itu diuduti tu ayat 20 sah 24. Barita nauli sian Yohanes biddu 6 ayat 24 sah 35. Ahadoh ipolana pajahaw parjolo patuduhon songo dia bakoni bangso Israel na tung masay maol porsea tu debata ay gabe say suku-sukudo nasida tu debata alani maleni nasida di pardalanan sasit tongna dia lusi debatado habusi saon ni nasida alay sa totong do nasida marungutungut jaladang lamporhot panadaon ni nasida maradopon amata debata totong do dia lusi debata pangiduan ni akan porsea nah hinirin ni debata ima naima lamporsea jolmai tu ibana pajahaw paduahon patariason soso-soso ni Apostol Paulus asalam marhamu baon akan porsea tu Kristus ikon hasit tongan doho habadiaw manian dari di diri ni akan porsea tu Kristus jalai ko bongok ma tu ngulu ne baru jalai ko ditadikon ngulu naun lelengi denggamma dijako jolmai aha na niajarhon ni Kristus jala iko mangulu di bagasan hapolinon na mangasakot tudi di somma di hari koton adong hamubaon ni roha ngulu naung leleng hasomalan naung leleng ngulu na di bagasan hagulapon ikot ditadikon jala iko barani bongot tu ngulu na baru barita nauli sadarion patariason songo dia akan torop naung busur di leho Yesus mangan gabirade patuduho dirina dopak Yesus aha nani ulahon ni Yesus na mga leho mangan 5.000 hala mangan dang nagabe mabay jolma hola busur sabing alay mabain gabe masihol jala porsea nasida maradopo Yesus nakok akan natoro pitu gijang ni parau ima sada sorminan na masihol nasida tu Yesus masihol akan natoropi naing pajupang doho Yesus marloja-loja do nasida mangalului jala mangayadu Yesus adong hamubaon ni nasida lamporsea nasida tu Yesus lam masihol jala lampos rohani nasida manghuto Yesus hajol maun naung lelengi gabi muba hazol maun dai baru ima na porsea tu Yesus sadai pola na boy sida mangrimangyon diari minggu na sobal na pasapuluan luhonon ima lam porsea tu debata lam tolhas pangiduata barita naudi sadarion ima turi-turian ni parnguluata doho Yesus song sahala na porsea jalan nang tardidi di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus jalan naung makilalaho pasu-pasu ni debata rekotian hita makilalahon na Tuhanido roti hanguluan jala na manotong de hita song akan atorop nang busur na dipatolhas di barita nauli mingguon hita pe totong do busur hita siya Tuhan marhite-hite akka pasu-pasu doho pangurupiona di saluhu bilu-bilu ni parmuluata tung masay rekotian hita totong mangelului Tuhan jala tung masayarga haulion doho hadingganon na taulahon diadopan ni Tuhani songo sahala na porsea tung denggado molototong tabay Tuhani adong di bagasa derita ikolam jonok do Tuhani tuhita alani ikot totong do talului Tuhani boy marhite-hite na majaha buku na badia boy do manghuton ekaristi na badia ikorade do hita mangaleho tiki laho manangihon hatana na totong masosoi hita di bagasan permuluanon tung jepe
do parangoluata di portilion ala ni ikut taparade do derita Tuhan ngoluan na manotong asing ni roti ha portilionon ikut dalului do roti na manotongi tapasa ma ngolutta tu debata pasti mangalusi hita saluhuna jala mangalehon sinodang na tu hita lehonon ni Yesus do sodang na itu hita pakiremot tape pasti dipapodin Yesus jala lehonon ni Yesus do dalan na suman di hita saluhuna sayang giyak malam tatada Yesus jala lam masihol mengelului bana saat hari pe jala di dia pe hita maringanan Tuhan ma nama masu-masu amin.